Já, ég byrjaði MMA fyrir 4 árum og ég var búinn að var að horfa á mynd sem heitir Knockback Down og þeim tíma var ég mjög mikið að spila tölvuleiki og ég ætlaði að vera bestur í Counter Strike bara á Íslandi eða bara í heiminum og síðan sá ég þessa mynd og þeir voru allir í MMA þar og ég var bara ok, ég ætla að gera þetta fyrir gangi Counter Strike og vera bestur í heiminum í þessu og hætti Counter Strike og byrjaði að æfa í Mjölni. Mér fannst seinustu partaði bara allt í lagi, ég tók hann í fyrstu lotu. Ég gerði smá mistök þar, þú veist, ég fór í gólfi með honum og var samt að gera mistökum þar sem ég var ekki alveg nóg sáttum með. En ég var bara ánægð með að klára hann í fyrstu. Það er alltaf svo mikið það sem maður lærir á seinustu partaði, sko. Það sem mér fannst ég læra mest var bara svona tilfinningin að vera hana. Það var náttúrulega búið að vera meira en ár síðan ég var hana seinast og núna er ég ekki einn stressaður, það er bara núna aðeins meira mánuður sem það líður á milli. Mér finnst gott að berjast með svona stytti millibili þá er þá bara nær maður að halda sér í formi og bara ekkert alltof löng hvíld. Æfingar eru mjög góðar, miklu betri en fyrir seinasta partaði. Mér bara líður mjög vel, ekkert stress og æfingar eru búin að ganga bara eins og í sögu. Bardaginn fer þannig að ég var með glæsilega frammistöðu og ég ætla að reyna að klára hann.